Hello guys, maupay nga kaagahon ha aton ngatanan. Kumusta, kumusta kamo? May ipapakita la ako ha iyo. Diri na ako Tagalog, Waray-Waray na ako. So, karuyag sidngon, harani na ako ha mga Waraynon. Ayan guys. So, baga masirom kay kaagahon na didi. Asya ini kahaluag it airport nga didi. Baga kaluoyan ako. Nakasakay ako kanina hin libre tikang ha Orlando to San Francisco. Tapos San Francisco ngadi ha Maynila. So, amo ini it aadto ha ubos it boarding. Hala, nagtitikang na it boarding. Pero ako waray pa ak lumusad kay naghuhuruot. Time check is 11:21 ha San Francisco. Piniraw-pirawan na ako kay ha Florida, alas 3 liwat iton. Late hin 3 hours ngadi hira didi. So, amo ito, malusad kami hiton dida nga escalator para ngadto hit boarding. Kay magbo-board na it United to Manila. Thank you, thank you, Lord, nga gintagan mo ako hin chance. Ay, para Pilipinas. See you soon, Nirvana. Ada na akon mga fans dida. Nagkikirikta kita. Kay mauli ako. Shout out, Ma'am Grace, Mary Ann, Sir Melvin, Melissa, Daisy. Akon anak nga hi Malen, ngan han iya anak nga hi Nirvana. An akon mga apo nga magpaysay, hi Nirvana, hi Flynn, ngan hi Empress, the Arado Legends, akon mga friends and relatives, salamat, salamat han iyo pagsuporta han akon vlog. Han usa nga senior citizen nga adi ha Florida, nakikibaka. Virgin la it aton boses, kay damo hin duro it tawo. Bangin mausa kon ano it ginhihinakan. Salamat ha iyo kay duha na an akon video nga may ads. Baga nasa-shock na la ako nga namamay-ada ads it akon video. Duha na hira, tagduha pa it ads. So, diri na maiha. Makapag-share na ako, charot. Kon may-ada ko na, kon monetize na ada, syempre, ma-share ako ha iyo Christmas or ano, kay tungod ha iyo, amo iton nga ma-monetize. Pero ha pagkayana, diri pa kay kulang ako kuno hin subscriber. It akon kwarta, adto la na pundo, pero di ko nakukuha. Kailangan maka-reach ako hin 100 subscriber, pwede na kuno ma-monetize. Amo ba an siring ba, nag-intindi an pagbasa ko. Kay hi ako, nag-YouTube la ak hini, nagvo-vlog kay para maliaw kay waray ko man yana trabaho na. Makatuloy ta palad, waray ko man kwarta. Nakilibre ngan la ako. Ada, kay ayaw na la kamo pag-intremis kon ano man nga bag. Ngan hin adi nga tubig. Kay diri ak sure nga makakasakay ako. Mangin ako hiton nga maglanat-lanat hit akon mga bagahe. Salit, waray la ako. So, baga amo la iton it akon kuan yana. Amo iton it aton didi airport. Adi la kit kanan international ini ha. Paglinak kay damo ta kay kasugat nga tawo mapriso. So, welcome, welcome back to my vlog. At manay na 5.5. Gusto ko ipakita it mga airplane ha gawas. Masirom-sirom na liwat. So, nag-i-start na ngadto ha ubos. Pag ano, gusto ko ito tapuson anay nga aton vlog kay sayang liwat. Mga kuan pa man la iton it ginpapanawag. Kon makakakita kita didi hin airplane. Natatabunan kasi it United Airlines. At adi an para ini ha Seoul. Asiana Airlines, it United, ato didto hit luyo. Adi man tama, United Airlines. Ang sasakyan, ini ang para Seoul. Aron nga anak nabatian ha Seoul. Start na pag-load. Pag-boarding, boarding na ha pag-close. Malusad pa kini didi nga elevator para nga boarding. Pero dak na baraka kay 11:55 pa man. So, ay, nakatungtong gihap ak didi, kasiring ko nga diri na ak makauli. Ada kay amo iton susugaron ta la hini. Salamat ha United Airlines. Salamat kan Angelo. Salamat kan Papa Leo nga gintugotan ak pagbakasyon. Kasiring ko di na ak makabakasyon kay nasinaton hiya nga di kami nagkakadungan. Kay an magdungan liwat kami, waray ko man kuan. Dak nakasakay. Pero magkakaabot pa kami dida ha Pilipinas. Ada amo adto nakita na niyo an United Airlines nga amon eroplano nga sasakyan, tapos an kanan para Seoul. Iton nga Seoul, nabatian ko la iton. Diri na la ak masumpay kon hin-o. Basta kay amo iton, happy ako. So guys, makontento la kita kon ano it may-ada naton. Pag-pray-pray la kita, ako sige la akon pag-ampo nga, "Lord, maka-chance passenger sana ako." O di, answered prayer. Aga pa ako kanina, Orlando, lumakat, kay if in case dak makasakay han aga nga biyahe nga dihan United Airlines nga flight, may-ada pa dihan gab-i. Tapos, yana, nakasakay man ak dayon kanina han aga, baga smooth an akon benefits flight. So, naihayaan ako didi. Nakalimot ako pag-vlog, Maria y Josep. Di, umulpot kami ngadi mga past 12 na, ano, 9, 10, 11, 12, 1, 2. Oo, kay late man hin 3 hours hira. Hasta yana la ak mahanumdom. Kay may-ada ko na seat number. Baga, waray kanina yan. Amo in waray kanina mag-vlog. Kay bangin naman ak diri makasakay. Duro na ak pag makaulian. Dida pa han July, thrice ako nag-try, pero wali. Yana, buenas la nga nakasakay ako. So, amo iton. Baga, pasalamat la kita pirmi hit Ginoo, mga grasya nga aton nakakarawat. Salamat, salamat ha iyo suporta. Inuotro ko, duha na it akon may-ada yana nga video. So, kumusta ha iyo ngatanan? Permi kamo paghinay, kay kami didi, permi la kami naghihinay. Amo la it akon mga sisiring. God bless us all. And see you, Philippines. See you, Philippines, in 12 hours. Kay, aw, 14, kay 14 hours it biyahe from San Francisco to Manila. Pero waray iton niya layover. Straight iton niya. Kung papaliton iton ticket, more than 1K. Pero kay kami, amo iton. Pagkuan-kuan la kami, hulat-hulat. Ipapaliyo niya pag-uli. Nagpalit ato hiya ticket. Kay diri pwede maghulat-hulat. Kay di haabot han kapapatapos. So, amo la ito niya na, guys, at masi-share ha iyo. Walang kabuluhan na, walang kabuluhan na ano, na vlog. Nanumduman ko la balit kanina, nangalimot ako. Uy, agoy damo unta kanina nakikita. Pero it's okay, at least naka-vlog ako didi han airport. Adi na nangulpot na it mga flight attendant. Anak-anak adto ha kuan, ha Chicago, Idoy. So, bye for now. Malusad na ako.